osoo cirriin sii galee Sahara Somalia fi Sahara Sudani fuuli Sudani osoo fuuli Sudani nyaatu sii galee mataan boba'ee irraa dhumate kana qabattee hafi. Wallahi meetiin moon sii galee sila beerri zamana kanaa kun dafeen ta'u jedhee bara. Beerri zamana kanaa kun maa dafeen deenne jedhee bara. Wallahi maasanii galabbatamee maadri waan isiin taatee haaki namitti. Hagamma zigale kam akkana taatu bicha agarra zigale ulfiti kishu way mudatti sumbur ciyu ta'e zigale ka kiyar bashiru ta'e imbe ko wallahi wasfe mal jette ga fa isa wallolan nu qara dalaganne jirra zigale wa nu tamta goni fune jedi wal e bada wasfe e bada kiyar bashir nadon tak wallahi billahi namichi mi la kalla sun bada bar namichi mi la kalla batam matifon wallahi namichi mi la kalla batam matifon wallahi sigale hamza haji gabbe anye man jirbe ta ahitti raifi amma oromo barsara na kadi bole zagi gab mode bar facebook ahitti rafude wallahi ta syaitan kana gumbar bakka hunda wala bar syaitan kana gun bakka hunda sigale mal tu gudda mal tu tikka sigale wallahi miskin to tamana madami sih tamo kuni Bangali ada bafate Oromo ada bafate sigare Tigri ada bafate Sudan ada bafate bakka hunda ada bafate tap gora na ta cho farti bela tap gora ko pilingi gora me di tap tabi hai sila namni tap ngodu yede bar tap gora singal jam tap gora undi kan ke tap gora kasar wallahi dalagat du fudi yo irda da sigale dalagat du fakan te din fudi male dube na mati din fudi namni sifuna kai na do sun fudi wanga barra zikar karra jinni zikar karra sinjere dan ubule so tingali wallahi in salbatta bota akana salbatta ga mahirrin sirra da bati salbatta amala birri kalifoti sigale mango dugani juicy dugani dage fat birri kalifoti birri bartum bar yo birrin tu yo jiratu birri jecha yoro jirtu jecha wani kuma ne sifakati jirun tunille wani baka akan matte to isi fakati bar amma namni barka sa shawada ma jiruni ka yaram to breza kiya jirun ma to yo kara kanani ke sa jirate de bite si zoru dan de digale ka huddu harre si dito dan de jiru jecha harre da dage fat jiru jecha harre da dage fat bole so harre gizi masidi to ko man kamdo mi jiru dille kas amma amza gum bade rabbi to ke khalifo to wallahi rabbina ma to ko mal beita rabbina ma to ko fi nama jala to ifa to tasigale wallahi min daw fi ko telal namiti o so khalifo yumalan su subade khalifo miskina san wallahi khalifo miskina san lal khalifo wa hundar rata kana da fidu ummata kanin halkani guyar hojjata to wallahi khalifo kana da fidu fi ummata kana khairo san ke sabaso jarta jarti nan fidu inni mal jere go wujji ya mal jere beta go wujji ya mal jere khalifo ne isi duranci vide kana da vide ana adana bize jarti biya furaju ida bade go wanu dalatini dalatun guddatini wallahi go wanu dalatun guddati ya fara kiya ya fara mali bi wallahi kalifu je cham miskina do barti yusi gale fude fidami siil madira kana mitija siil madira amma ma jari barkalifu birri an wallahi jadi birri al hamza irki rizikin gutun na kesa jira lal kuma afutama abba jata kuma afutama fude abba adama fide atagafa sanni kai ni godon ana godon yidi gutu yo ka birri me ga wan hamzan jirin si wal basa usi zero tak wan hamzan garte malaka isan kabu da malaka ni khanu da fin je san garte sani si wal basa usi okay tap gora jar ha becura ga sani si wal ga war padani mi girisa tap gora undi kesan tap gora girisa ya kita tap god boruna doni le alubakate bakar kita yo herum te kana simu data sigale mamadan to ko dube yo si fude ne rumi wallahi ine rumi miskina yote dafa uvitin kasi fude si goji wallahi berin nama mindan nama rada apa to boleh sagi dage fat o boleh titi yoro sani si nama rada apa ka grup bangun kontrol ni siapa akatani karton yeteni makan walle sajede mahun de bijef sigale wallahi
akka kadiru humbannaa san kaartooni jedhanii ammallee deebi'ee mataan keenya nu caba hin salphannaa jedhanii waa hundaan jala dhaabatan walaa Ya Allah, mani magu ya wa astaghfirullah alazim. Ya Rabbi, adini wasi. Ya Allah. Mani nama rafin bulu ya ki. Mai rawan adda dewi. Lal kalibon zabani gute lal zabani hoti kate makina to kubusi sedan. Hamza matar rakat. Zabani makina to kubue tigale. Laban ne akasi bue. Iyare ummanni achi ol ka'ee muuziin akkasi bu'ee dhalla. Machina guddisaa dubbifatanii. Komantiidhi. Okay. Dubbifataa jiru waan amsa. Qofa jechuu barbaada ani amala kiyya. Isin dura dhaabbachuu irraa baay'ee callisaadha. Isin dura jallattoota keenya sodaadha garuu ijoollota keenya dila kana bira osoo ambaatu bira dhaabbataa jiran isaan dura dhaabbachuu homaa rakkoo hin qabu jedheeti malee har'a garuu kun akka dhufu osoo hin taane akka biyyeetti dhiifamanaaf godhaa garuu carraan ciroo jira waggaa isiniin biraa jira rabbii wajjin jedhamaani kun yaa ilaaha illallah ajaa'iba kunillee uummanni oromoo kun laalfite jaartii ofii wajjin hin rabne azaa godha wallahi irra wala jadda irra biis godha okay wallahi Muhammadu nama taatu okay yetti aji itti dawwala faateen illee itti dawwala jalaa bay jedhi wallahi ana sitti yeroo jedha muudii faatti qabadha laakkoofsa kun rabbitu asirra isinii kaa'e wallahi billahi ka osoo kadhattanii argattan laakkoofsisaa kun rabbitu asirratti sii galee ol koossanne itti dawwala faatonni itti dawwala laakkoofsi koo waasaappiiti waasaappiin gabbuufadha mataa zoorsisu hamsa wallahi itti dawwala rakkoon qabu abshir nato sitti yeroo maayidhaan waan inni jedhu laaltani ana sitti yeroo faatonni suuraa bareedaa kana fa'itti ergi asitti gadhiisi nato sitti yeroo ana jala deemi nama tokko bira deemi wallahi asaa godha muudii itti qabadha amma gowwichi gabbee bakka rakkoo qabu si fuudha siin jedha wallahi amma maantana si fuudha siin jedha amma liqii waan irraa dhaabattee namichi machaa'eera wallahi machaa'eera liqii namni liqii mi'eeffatee liqiin irraa dhaabbate ni machaa aboolaa fi goolii puush godha abola ngoni push ko daaki hay mani ko ni yaaki sida manaki kana tu sadaqam beene mo kam wallahi akam wa push ngoni wallahi dagi fada itida wala mata sutusa kesatu faatien itida wali whatsapp si hamza matanya amalal zabadi makina to ko boy dumate ro boleso dumate zabadi wonti hutu dumate labani dumate sigale wa hundi dumate halal hamza matanya tamamera wan tewi bizi godha itti dawwala namitti illee bakka jiruun hadhoofteerti wallahi maaliif qaraa kaliifatu mana kiraa irraa kafalaa surree isa bitaa fi qamisii isa bitaa fi suufa isa bitaa fi probleesu dhaggeeffadhu firii isaanii fi isa bitaa fi wallahi birriin jedhe wallahi kaliifoon dhaggeeffadha wallahi kaliifoon jedhe wallahi garaana nyaati warabbal kaaba garaana nyaati birriin an hamza baase jedhe dhaggeeffadha birriin an hamza baase an nama haadha manaa qabu nama jaartii qabu jaartii tiyya dhossee jedhe la jaartii tiyya dhosse mallaqa kana guutu ergaa fi ture wallahi osoo jaartiin tiyya mana kiraa irraa kafalee meeshaa mana keessaa sii galee kaamsa hajii baxanfatee akkasiin dhugu sun amma birrii isaa seetanii birrii isaatii miti dabalose mirkaanoon hagan akka birri namaa liqeeffattee fuudhuun hagan akka mataan kuu jedhuun hagan akka ilmoon illee dhufaa jiraachuun hagan akka amma ilmoo yoo dhufe maali kaanaadaan hafee jira bileessu dhaggeeffadhu jiruun kaanaadaa hafee jira wallahi gaafa kaliifoo warlotti ijoollee harargee kun wallahi daasooraan harargee guutuun si galee bakka mana caalaati tadha kun namaa miti jettu si galee arsi burqa
wallahi burqa allen arab sila an hamza kana gafa inni mana ibsati burqa jedhen namicha maro tortora jedheni wallahi burqa allen arab burqa wa goda fitur burqa anille sadaqa kennu fititi wallahi marra takka